Sous une lune ronde comme une calebasse, un vieux griot accorde sa kora aux racines d'un baobab gigantesque près du fleuve Sénégal. Les enfants forment un croissant autour de lui, les flammes dansant dans leurs yeux brillants. « Écoutez, dit-il, ses doigts effleurant les cordes comme la pluie sur le métal. Voici l'histoire de Mamadou, dont l'ombre dépassa son nom. Un vent parcourt les tiges de mil, portant l'odeur du feu de bois et du thé à l'hibiscus, et la nuit, le matin dans la concession. Binta rince un tissu bogolant, ses bras dorés par le soleil. Au marché de Podor, Mamadou marchande pour des arachides et du sel. Un étranger drapé d'indigo sombre l'observe, scintillant d'amulettes et de kauris. Ton commerce pourrait s'élever, murmure l'homme plus tard sous un auvent. Si tu marches avec ceux qui voient au-delà de la poussière. Il parle de caravanes protégées, de portes qui s'ouvrent comme des paumes, d'adversaires qui trébuchent. Ces mots sont du miel sur des épines. Mamadou écoute. La nuit. Une concession à la périphérie de la ville. Des bougies brûlent bas. Des noix de cola reposent dans un bol sculpté. Des silhouettes psalmodient doucement, leur visage à moitié avalé par l'ombre. Mamadou se tient au seuil, la fierté et la peur s'affrontant dans sa poitrine. Un chef lève la main, les perles cliquetant doucement. Pour être favorisé, il faut être lié, prononce-t-il. Mamadou hoche la tête, avalant ses questions avec sa salive, prenant le frisson dans ses os pour de l'admiration au lieu d'un avertissement. Dans les jours qui suivent, le commerce de Mamadou prospère. Le fleuve apporte de bonnes affaires, une dette tenace se paie d'elle-même comme un enfant repentant. Il rentre rayonnant, soulevant Ibra et le faisant tourner jusqu'à ce qu'ils éclatent de rire. Pourtant, les chèvres sursautent à son passage. Une calebasse échappe des mains de Binta sans raison. La nuit, Mamadou se réveille en suffoquant, ses rêves hérissés de masques et de bandeaux. Il se répète que le succès exige toujours un prix. Il espère seulement qu'il ne réclamera pas son nom. Binta remarque de nouveaux amulettes glissés sous le boubou de Mamadou et la façon dont il se rince les mains plus longtemps, comme pour laver la nuit. Awa rend visite, pétrissant de la pâte de mil, et écoute avec la patience d'une sage-femme. « Ma sœur, dit Awa. Quand une rivière coule trop vite, elle charrie des troncs cachés. » Binta acquiesce, le cœur pincé. Elle allume de l'encens, récite des versets et fredonne une vieille berceuse de protection. Dans la cour, Ibra pince les cordes de la kora. Un oiseau troublé chante avec lui. La secte exige le secret des rencontres sous les nouvelles lunes, de petits rituels qui commencent par des gestes inoffensifs, des marques de craie, des serments chuchotés. Pour garder ta fortune en sûreté, sourit le chef, tu dois nourrir le lien. Chaque fois, Mamadou se dit que ce sera la dernière, mais il revient avec des poches plus lourdes et un souffle plus pesant. Il cache des objets dans une jarre d'argile sous les feuilles de manioc. Son regard fuit les yeux de Binta pour se poser sur des coins sûrs et des ombres verrouillées, une nuit de tambours et de fumée. La secte revêt des masques en raffia et tourne en cercles qui font trembler la terre. Une chèvre est menée, pas la sienne, pas ce soir, et des paroles s'enroulent dans l'air comme des anguilles de rivière. Mamadou observe, la nausée pétrissant son ventre. Le chef le fixe à travers les fentes du masque. Tous les élus offriront un jour ce qu'ils ont de plus cher. Les applaudissements crépitent. Mamadou applaudit aussi, ses paumes brûlant du silence de la terreur. Soudain, Mamadou offre à Binta un nouveau jeu de bracelets en cuivre et promet un grenier plus grand. Ibra reçoit une petite bourse en cuir avec des kauris. Les voisins murmurent, l'étoile de Mamadou monte. Mais les bracelets pèsent lourd sur les poignets de Binta. La bourse sent le vent sans pluie. Quand elle demande les raisons de ces nuits tardives, Mamadou embrasse son front et dit « Je nous protège ». Le mot « protéger » sonne comme une porte qui se ferme derrière un être aimé. La voix du chef est douce comme la cendre. Le moment de sceller la faveur est venu. Amène ton fils à notre seuil. Il ne fera que regarder. Les ancêtres aiment l'innocence. Elle éclaire le chemin. Mamadou se fige. Le sang bat dans ses oreilles. Il imagine les petites mains d'Ibra sur les cordes de la kora, son rire sous l'ombre du manguier. « Juste regarder ?» demande-t-il. « Un témoin est un pont. » répond le chef. « Nous te demandons seulement de le franchir. » À la maison, le sourire de Mamadou se fissure. Binta l'observe faire les 100 pas, les joues creusées d'inquiétude.
Quand elle pose une main sur son épaule, il sursaute. Elle décide d'attendre, d'écouter plus que de questionner, comme le font les femmes de sagesse. Cette nuit-là, Ibra rêve d'un chemin de craie blanche menant dans un bosquet d'épines. Il se réveille et murmure à sa mère. « Mama, j'ai vu Baba sur une route sans oiseaux. » Binta prie jusqu'à ce que le charbon s'éteigne. Hawa raconte des histoires de femmes qui ont affronté des tempêtes sans que leur toit ne s'effondre. « Un secret qui réclame ton enfant, dit-elle, est un feu qui veut l'entrepôt. » Les yeux de Binta se remplissent, sans déborder. « Et si je suis trop tard ?» demande-t-elle. « Alors sois la première à être en avance, » répond Hawa, nouant une bande d'indigo autour du poignet de Binta. Va là où ses pas se taisent. La vérité a l'odeur de poussière. Binta suit Mamadou au crépuscule, avançant comme un chat dans les ruelles. Elle le voit tourner là où les concessions se clairsèment et où les herbes hautes s'élèvent. Une porte de roseau tressé s'ouvre et l'engloutit. Elle entend des murmures, voit la lumière des bougies lécher le ciel. La nuit vibre d'échos de tambours. Binta s'agenouille, doigt dans le sable, et ramasse 3 petits cailloux. « Mon cœur n'est plus une jarre, » se dit-elle. « C'est un tambour, et je le frapperai. » À l'intérieur, la secte aligne des calebasses et trace de la craie blanche. Un masque sculpté repose sur un tabouret, des coris cousus le long de son front. Le ton du chef est celui d'un grand-père. Amène le garçon à la prochaine lune. L'estomac de Mamadou se retourne. Il hoche la tête, car Hocher est devenu sa monnaie. Dehors, Binta écoute, ses jointures blanchissant autour des pierres. Elle court vers la maison avec la rapidité d'une rumeur, son souffle peinant à suivre, son esprit traçant déjà le chemin du refus. Binta rejoint Mamadou dans la cour, les étoiles surprises au-dessus de leur tête. « Quel chemin as-tu emprunté ?» demande-t-elle, sa voix ferme comme un pilon. Mamadou fixe le feu, incapable de croiser son regard. Les mots tombent, demi-démentis, excuses en planche pourrie. Quand il dit « Ils veulent seulement qu'Ibra regarde », le visage de Binta se durcit comme le fer. « Un enfant n'est pas une lanterne pour ta nuit, » dit-elle. Le silence s'installe entre eux et refuse de partir. Avant l'aube, Binta réveille Ibra et s'éclipse jusqu'à la hutte d'Hawa au bord du fleuve. La brume se glisse entre les roseaux, des hippopotames grondent au loin. Hawa les cache parmi des paniers d'herbes et des couvertures teintes couleur d'orage. « Nous devons rendre le garçon intouchable, » dit-elle. Elle appelle le griot du village, qui vient avec sa kora et une mémoire longue comme le fleuve. « Il existe une vieille loi, » dit-il, plus ancienne que les murmures tapageurs. « La loi dit, » chante le griot, ses doigts tissant le son, qu'une promesse gravée sur un enfant doit être brisée à la lumière du jour avant que l'ombre du baobab n'atteigne le puits. Binta hoche la tête, la mâchoire serrée. Hawa rassemble les femmes du marché, leurs bracelets tintants comme de petites cloches. Ensemble, elles établissent un plan, une procession, une nomination publique du danger, un filet de témoins. « La honte ne peut pas croître au soleil, » dit Hawa. « Nous porterons midi jusqu'à leur porte. » Seul, Mamadou contemple son reflet dans une calebasse d'eau. Il voit un enfant qui échangeait des billes contre des mangues, un jeune homme qui avait juré d'être un toit contre la pluie dure. Il entend la promesse du chef et la voix de fer de Binta, les deux grinçant comme des meules dans son crâne. Les amulettes sur sa poitrine pèsent comme des pierres. Il pose sa main sur son cœur et, pour la première fois, prie sans marchander. La secte envoie des messagers au visage voilé. « Ce soir, disent-ils, amène le pont. » Mamadou hoche lentement la tête, mais ne bouge pas. Il marche plutôt vers la rive où il avait embrassé Binta pour la première fois, près des papyrus. La lune flotte comme un tambour blanc. « Si la richesse est un bateau, » murmure-t-il, « à quoi sert-elle si elle fait sombrer ma famille ?» Il repart vers la maison, chaque pas une lame coupant la corde qui le liait à l'ombre. Au lever du soleil, les femmes bordent le chemin de peau, de calebasse et de tissu teint. Elles chantent une chanson plus ancienne que les impôts. Les hommes viennent aussi, portant la dignité comme des lances. Le griot accorde sa kora au baobab. Hawa se dresse comme une porte, et Binta serre Ibra contre elle. « Nous ne nous cacherons pas, » dit-elle. « Que la vérité mette des sandales. » Le village acquiesce. Parfois, le remède le plus fort n'est pas un secret, mais un cœur qui nomme la maladie. Les tambours appellent midi.
Une procession traverse le marché, les couleurs flamboyants, indigo, safran, imprimés cramoisis. Les calebasses s'entrechoquent comme des crânes amicaux. Le griot chante les promesses et leurs prix, les enfants comme des puits sacrés. Un jeune forgeron bat le fer en cadence. Ils arrivent à la porte de roseau de la secte. Binta s'avance, voix ferme. « Rendez ce que vous avez pris, notre peur. Nous l'échangeons aujourd'hui contre la lumière. » La foule approuve, vibrant comme une ruche qui s'éveille. La porte s'ouvre. Des silhouettes masquées clignent dans la lumière qu'elle n'avait pas invitée. Le chef rit. Un petit son métallique. « Rentrez chez vous, dit-il. Les marchés ferment. Les jours s'achèvent. » Le griot répond. Mais les histoires ne se terminent pas avant d'avoir enseigné. Hawa retire le ruban d'indigo du poignet de Binta et l'attache à la porte. Ce n'est pas un combat, dit-elle. C'est une nomination. Le masque du chef tremble, le pouvoir survit rarement à la lumière. Mamadou sort de la foule, enlève ses amulettes et les laisse tomber sur la terre. Le bruit est comme une pluie dure sur un toit de tôle. « Je n'amènerai pas mon fils », dit-il, la voix écorchée. Le chef siffle des menaces enrobées de sucre. Le peuple se resserre autour de Mamadou, mur humain. « Le pont est fermé », déclare le griot. Les tambours répondent. Une brise éteint les bougies de la secte. La fumée s'élève comme le dernier souffle d'un mauvais rêve. Binta fait face à Mamadou, la douleur et l'amour se disputant dans ses yeux. « Tu étais un abri, » dit-elle. « Puis tu es devenu la tempête. » Mamadou s'agenouille, des larmes sableuses sur ses joues. « J'ai laissé la peur se déguiser en sagesse, » avoue-t-il. « Laisse-moi réapprendre à être un toit, lentement, planche par planche. » La foule murmure, certains acquiescent, d'autres croisent les bras. Hawa pose une main sur l'épaule de Binta. « Le pardon est un chemin, » dit-elle. « Ce n'est pas un raccourci. » Sans l'obéissance de la foule, la secte paraît petite, des hommes en raffia, les visages transpirants sous midi. L'un retire son masque, honteux, un autre s'éclipse, laissant des empreintes en forme de confession. Le chef reste figé comme une termitière, mais même les termitières s'effondrent en saison des pluies. « On ne prospère pas sur les enfants, » dit Hawa. « La terre elle-même vous rejettera. » Les femmes du marché lancent un you-you, ruban sonore dans l'air. Le chef baisse les yeux, découvrant leur poids. Au fleuve, les anciens versent de l'eau sur les mains de Mamadou. Pas de magie, seulement la communauté. « Voici comment nous l'avons, » disent-ils, avec la vérité et la compagnie. Ils restituent la jarre d'argile pleine de talismans. Ils coulent comme des graines qui ne germeront pas. Binta observe, sa mâchoire se desserrant peu à peu. Ibra joue une douce mélodie à la kora. Les notes atteignent l'oreille des poissons curieux et des oiseaux. Le soleil, satisfait du travail de l'après-midi, se pose chaud sur chaque dos. Les jours passent. Mamadou reconstruit la confiance comme un tisserand répare un tissu déchiré. Lentement, motif par motif. Il vend équitablement, donne généreusement, et quand la nuit demande le secret, il dit non avec un sourire. Binta retourne à ses teintures, ses mains redevenues stables, le rire revenu dans sa voix. Au marché, on les salue non plus avec la crainte de l'influence, mais avec un respect simple, celui qui a le goût du porridge de mil. Simple, nourrissant, vrai. Le griot rassemble de nouveau les enfants. « Qu'est-ce qu'une promesse ?» demande-t-il. « Une maison dans laquelle tu dois vivre. »« Qu'est-ce qu'un enfant ?» poursuit-il. « Un puits qu'on ne doit jamais empoisonner. » Il leur raconte comment certains pouvoirs rapetissent au soleil et comment le courage, tel un tambour, bat plus fort quand beaucoup de mains frappent ensemble. La kora d'Ibra répond par un riff lumineux. Le baobab agite ses feuilles comme s'il applaudissait la morale. Sous une lune amicale, les familles préparent du cibougène et se passent des plats. Mamadou raconte à Ibra des histoires de voyages marchands et de la bonté des étrangers. Binta tresse les cheveux d'une voisine, ses doigts délicats. Hawa rit jusqu'à ce que son foulard glisse. La musique tourbillonne, balafon, djembé, voix. Pas de masque ce soir, seulement des visages brillants d'huile et de joie. Le village bourdonne comme une ruche rassasiée, et même la nuit semble soupirer, soulagée de porter des rêves plus doux. À l'aube,
Le griot range sa kora et se lève. Souvenez-vous, dit-il. Une richesse qui dévore votre enfant est un fantôme affamé. Un honneur qui vous demande de cacher votre famille est un filou sans histoire. Il tape sur le baobab, remercie le fleuve et sourit au visage rassemblé. Que vos noms soient des toits, les bénit-il, et que vos enfants soient la pluie. Les cordes soupirent un dernier accord. Le jour s'ouvre comme une porte où chacun peut entrer.